Coronavirus, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Recomendaciones para el paciente aislado. Hasykatúva oñemoha'eñóva ojapova'erã. El paciente debe permanecer aislado en una habitación de la casa. Hasykatúva oĩva'erã ha'eño peteĩ kotýpe, ogapýpe. Mantener la puerta cerrada, okẽ oñembotyva'erã. La habitación debe estar bien ventilada hacia el exterior de la vivienda. Koty ipiro'y porãva'erã óga okára gotyo. Contar con un teléfono para comunicarse con el profesional. Orekova'erã peteĩ pumbyry oñe'ẽ hag̃ua iñangarekohára ndive. El basurero debe tener tapa de apertura de pedal con una bolsa con autocierre. Ytyryru, ikatuva'erã oñemboty jajopývo ñande pýpe tekotevẽ'ỹre japoko hese, ha hyepýpe orekova'erã peteĩ vosa ijehegui ikatukuaáva oñemboty. Las ropas y sábanas deben introducirse en una bolsa cerrada para trasladarla al lavarropas y lavar de 60 a 90 grados. Ao ha savana oñemoingeva'erã peteĩ vosa oñembotývape ojereraha hag̃ua ao joheihápe ha ojejoheiva'erã 60 grado guive 90 peve. Si es posible, el paciente debe tener un baño exclusivo en la habitación. Ikatúrõ, hasykatúva orekova'erã peteĩ koty'i ikotýpe voi. Siempre realizar el correcto lavado de manos de 40 a 60 segundos con agua y jabón. Akóinte ojejohéi porãva'erã ipo peteĩ aravo'i peve y ha havõre. Lavar los platos y cubiertos con agua caliente. Ojejohéi porãva'erã tembipurukuéra ytakúpe. Si el enfermo necesita salir de la habitación, debe tener puesta la mascarilla y mantener la distancia de seguridad con las demás personas que están en la casa. Tekotevẽrõ hasykatúva osẽ ikotýgui, omoĩva'erã katuete tova mo'ãha ha ndojáiva'erã oñemomombyry'imiva'erã ambue tapichágui oĩva avei ogapýpe. Recomendaciones para el resto de los habitantes de la casa. Ambuekuéra oĩva upe ógape ojapova'erã. Evitar el contacto con la persona con síntomas, sobre todo aquellas personas ancianas o con enfermedades crónicas o inmunodeprimidas o embarazadas. Nañañembojáiva'erã ha ndajapokóiva'erã umi coronavirus oguerekóva rehe. Avei ko mba'asy vai ijetu'uve umi ig̃uaig̃ui ha itujamivéva ndive, térã umi hasytapiáva, ikorasõ rasýva, huguy asukáva, térã huguykangýva, HIV, sida, térã hyeguasúva ndive. Que una sola persona proporcione la atención al paciente. Peteĩnteva'erã pe oñangarekóva hasykatúvare. Lavarse las manos con agua y jabón después de cualquier contacto con el enfermo o su entorno inmediato. Jajohéi porãva'erã ñande po y ha havõme, ñaime rire hasykatúva ndive, térã ñaime rire ikoty ha ijerére. Desinfectar frecuentemente grifos, interruptores y picaportes de puertas, sobre todo si el enfermo utiliza zonas comunes. Py'ỹi ñamopotĩ porãva'erã ysẽha, tesape myendyha ha okẽ pe'aha oipurúva upe hasykatúva ambuéva ndive oiko avei upe ógape. Fuente, péicha he'i Organización de Colegios de Enfermería. Coronavirus ndaha'éi vyrorei, eñeñangarekóke, natekotevẽirõ anínte resẽ nde rógagui.